Maragsakan na iti atleta kan coach api masat iti Jiu-Jitsu Workshop, Duo and Fighting System. Anisyan kat iti Trinidad, gawiti adu ang nasursuro da adakkel ang makatulong para iti pag-imbaganda. Daytoy, ti detalye. Truly honorable and grateful experience para kini Coach Arvin Jose. Ti panakipasat na iti Jiu-Jitsu Workshop iti Trinidad. No sa dino, adupay a rules and regulations ti nasursuro na. One of the benefits that we are able to pick up in this seminar or workshop is that we are able to be more informed and more knowledgeable in Jiu-Jitsu in this form compared to what we are used to, the gi and no gi. So at least now we are able to prepare our students or our athletes to these kinds of events. Kastamot ang nasursuro ni Asheville sudango ti rumbeng aramidon natap no makaliklik iti panakadangran iti panagayayam iti Jiu-Jitsu ken dagiti teknik tapno maurnos na dagiti pagkapsutan na ken mapasiat pay dagiti paglaingan na. It is a rigorous and a good holistic conditioning program blended with high intensity and technical drillings. This helps jiu-jitsu fighters cardiovascular endurance more improve so that we cannot get so easily tired in a competition fight or in training. Ti Jiu-Jitsu Duo ket may sa a competitive event iti sport no sa dino ti duang atleta ket mangipakita iti choreograph self-defense demonstration kontra iti serye iti predetermined attacks. Aktibidad sinuportaron mo ti Trinidad LGU nga advokasya ti panang suporta kadagiti agtutubo sigon kini Local Youth Development Officer Ricky Marcelo. Hindi makita tayo dito, makita ti munisipyo nga masakol na mo iti support kanan nga nagduwa-duwa iti dito nga munisipyo tayo nga mangita iti support iti activity. Makita tayo dagitoy numbers iti participants ket hanlang nga may sa unududua iso nga mayat masuportaan dagitoy nga activities iti kabataan iti Trinidad. Nagserbikas facilitators iti workshop, the Cordillera National Athlete Judo and Jiu-Jitsu Black Belt ST Gay Liwanen, a Vice President iti Jiu-Jitsu Federation of the Philippines. Member of the Jiu-Jitsu and Sambo National Team, Marian Mariano, International Referee and member of the Jiu-Jitsu National Team, MMA player Stephen Salazar, ken members of the Jiu-Jitsu National Team, Ada Isaiah Miguel Licera, ken Lloyd Dennis Katipon. Ti aktibidad ket inorganisa ti Primal 6 MMA iti sidong ni Professor Marshall Cauis, Apex BJJ iti sidong ni Coach Faisal Abdulkader, Lions Nation MMA iti sidong ni Coach Edward Fulayang, si Gambit Jiu-Jitsu iti sidong ni Coach Wilbert Pinkihan, ken Trinidad Jiu-Jitsu iti sidong ni Coach Morrison Jose. Naipatumpal ti aktibidad iti koordinasyon ti Jiu-Jitsu Federation of the Philippines.